na'r canlyniadau wedi cyrraedd. Gyda'r ebol o Gaseg yn nosbarth 87 ac 89, yr adran dy. Felly gyda'r dosbarthiadau welwn ni cyn hynny, Cesig Magi, mae'r ebolion yn dod mewn fel prawf mewn ffordd, ynddo fe? Bod nhw yn Gaseg Fagu, a bod nhw'n perthyn, ond mae yna ddosbarth yn benodol ar gyfer yr ebolion. Ie, yn union. A Buckswood Hallmark yn mynd ar wobr gynta. Buckswood Hallmark RAF. Yn eiddo i dyn Greater a Sarah Butterworth. Allan o'r march Buckles Cherry Tango a'r Gaseg Llwyn Hywel Rosebud. Wedi neud i jobyn yn dda. Yn edrych yn hardd. Yn yr ail safle, Riverbank Dundee RAF. Martin Grist yn berchenog. Ac yn drydydd, Green Wing RAF. Another Calicot Hall, and in sixth is number 11-34, owned by Paralyzer with Pen Cross top notch. And we can confirm that result, the winner being 11-36, in second place, 11-32, in third, 11-56, in fourth, 11-38, in fifth, 11-33, and last but not least, in sixth, 11-34. And we'll be moving on immediately onto the Filly Four class, which is class number 93. We're going to see in a line and see that Gospad now gets three, they've all less than the white. Dyma ni Buckswood Hallmark, yn mynd ar wobr gyda ac yn ennill yr ebol o Gaseg yn nosbarth 87 ac 89, a hynny yn yr adran dy, y Cobiau Cymreig, ac yn cael modd i fyw fan hyn yn y prif gylch ar y fore di Mercher.